Los tempranos 60. Las calles olían a tabaco, a libertad y a melodías inmortales que nadie había escuchado antes. Pero, ¿cómo se construyó una leyenda? A partir de canciones que casi nadie quiso grabar. Estás a punto de revivir el nacimiento de las canciones que cambiaron la música para siempre. Número 10. Stand By Me, Ben Este, King. ¿Quién no ha cantado alguna vez Stand By Me en una reunión familiar bajo las estrellas o desde un viejo radiocasete? Corría 1961. Mientras en Estados Unidos la lucha por los derechos civiles comenzaba a ganar las calles, un joven llamado Ben Este, King escribió esta canción casi por casualidad. Originalmente pensó en ofrecérsela a su antigua banda, The Drifters, pero la rechazaron. Lo que nadie sabía es que esa decisión cambiaría su vida para siempre. Stand By Me sería su debut como solista, y el inicio de una leyenda. La canción fue un himno de esperanza en un mundo dividido por el racismo y la desigualdad. Pero al cruzar las fronteras, su mensaje fue mucho más allá. En Latinoamérica, donde las crisis, las dictaduras y la vida misma enseñaban a apoyarse en los demás, Stand By Me se convirtió en un símbolo de unión y resistencia. Las versiones en español no tardaron en llegar. Tríos, boleristas y serenateros la hicieron propia adaptándola a ese lenguaje universal de la amistad y el amor verdadero. Era común escucharla en serenatas dedicadas a un ser querido o en aquellas reuniones familiares donde al caer la noche, alguien sacaba la guitarra y todos terminaban cantando al unísono. Aunque para muchos esta canción revive el recuerdo de la película Stand By Me de 1986, quienes vivieron los años 60 saben que su magia viene de mucho antes, de esas tardes en las que la familia se reunía alrededor de la radio, y cuando sonaba Stand By Me, todos entendían, sin importar el idioma. Número 9. We Gotta Get Out of This Place, The Animals. In the stereo part of the city. ¿Recuerdas esa sensación de querer romper las paredes y salir al mundo? Esa rabia que decía, no pertenezco a este lugar. En 1965, The Animals convirtieron esa emoción en un grito universal. We gotta get out of this place. No era solo una canción, era un puñetazo sobre la mesa. Mientras en Latinoamérica las calles se llenaban de protestas, dictaduras y sueños frustrados, esta canción resonaba en cada joven que se sentía atrapado. Desde estudiantes en Madrid hasta obreros en Buenos Aires y Ciudad de México, todos entendían ese mensaje. En bares, radios clandestinas y peñas llenas de guitarras y utopías, esta canción era esperanza en forma de rock. Porque en menos de 3 minutos, The Animals lograron algo poderoso, convertir la frustración en rebeldía, y la rebeldía en consuelo. Y es que todos alguna vez hemos sentido la necesidad de irnos, de buscar algo mejor. The Animals lo dijeron por nosotros, y esa canción sigue sonando como si la hubieran escrito ayer. Mientras el mundo giraba, esta canción lo detuvo todo por unos minutos. Si sentís lo mismo, suscríbete. Número 8. Unchained Melody, The Righteous Brothers. Oh, my love. Si hubo una canción que hizo suspirar a nuestros padres y abuelos, fue esta. Aunque fue lanzada en 1965 por The Righteous Brothers, su origen se remonta una década atrás, escrita para una película de bajo presupuesto llamada Unchained. Pero en la voz de Bobby Hatfield, se transformó en un lamento inolvidable. El clamor de quien ama espera, y no sabe si volverá a ver a la persona amada. En los años 60, mientras guerras y migraciones separaban a familias, Unchained Melody se convirtió en la banda sonora de las despedidas. En cada puerto, en cada estación de tren, alguien la murmuraba entre lágrimas, como si la canción dijera lo que nadie se atrevía. En Hispanoamérica, su impacto fue aún más profundo. Las versiones en español llenaron las radios, y no era raro que en las fiestas, ya entrada la noche, alguien se animara a cantarla. Al llegar al I Need Your Love, más de uno se quebraba. Décadas después, la escena de la película Ghost revivió su magia, pero quienes vivieron los 60 saben que esa canción ya era un himno mucho antes de Hollywood. Unchained Melody nos recuerda que hay amores que no entienden de tiempo ni distancia, porque hay canciones que no envejecen, solo esperan, igual que nosotros. Número 7. Satisfaction, The Rolling Stones. El tocadiscos girando, las primeras notas retumbando en la habitación, y de pronto ese riff de guitarra que parecía romper las paredes. En 1965,
The Rolling Stones encendieron una chispa que aún sigue viva con una sola frase: "I can't get no satisfaction". En Latinoamérica, donde las normas sociales eran rígidas y la juventud apenas comenzaba a levantar la voz, Satisfaction no fue solo un hit, fue un grito de liberación. En España, en Argentina, en México, era la banda sonora de quienes se cansaban de seguir las reglas de siempre. Mientras los Beatles eran los chicos buenos, sonrientes y perfectos para la televisión, los Stones eran todo lo contrario, los chicos malos del rock, desalineados, provocadores, desafiantes, y eso los hizo irresistibles para los jóvenes que soñaban con romper las cadenas de la época, porque hay canciones que no necesitan traducción, y Satisfaction fue, y sigue siendo, la banda sonora de aquellos que se atreven a desafiar las reglas. Número 6. The Sound of Silence, Simon and Garfunkel. Hello, darkness, my old friend. ¿Recuerdas ese momento en que descubriste que el silencio podía decir más que 1000 palabras? The Sound of Silence no es solo una canción, es una pregunta abierta al alma, una conversación rota, un eco que nos recuerda todo lo que no dijimos a tiempo. Paul Simon la escribió tras el asesinato de John F. Kennedy, tratando de entender un mundo que de pronto se había quedado mudo, pero esa sensación de vacío de incomunicación no era exclusiva de Estados Unidos. En Hispanoamérica, donde durante décadas el silencio fue impuesto por gobiernos autoritarios y el miedo a hablar era parte del día a día, esta canción resonó como una verdad compartida. Se convirtió en un refugio para quienes no podían expresarse libremente, en un espejo para una sociedad que vivía entre susurros y censura. Y aunque la versión original fue grabada con guitarra acústica, fue el productor Tom Wilson quien, sin decirle nada al dúo, la transformó con guitarras eléctricas en un himno folk rock que cruzó fronteras. Una canción que sin gritar lo dijo todo. Y ahora dime, ¿alguna vez una canción te hizo sentir que todo tenía sentido por un instante? Número 5. Good Vibrations, The Beach Boys. I love the colorful clothes. ¿Recuerdas esos veranos interminables de tu juventud, días de sol radiante, radio a todo volumen, y una sensación de que el mundo era puro presente? Eso es exactamente lo que capturaron The Beach Boys con Good Vibrations en 1966. No era solo una canción, era una postal sonora de la juventud, la libertad y la felicidad. Mientras en Hispanoamérica, el movimiento juvenil todavía se abría paso entre tradiciones conservadoras, esta canción llegó como un soplo de aire fresco desde California. Para muchos jóvenes, fue el primer contacto con una estética que hablaba de surf, libertad y amor sin reglas. Un choque cultural sí, pero también una promesa de otro mundo posible. Brian Wilson, el genio detrás del grupo, no solo compuso una melodía pegajosa, hizo historia en el estudio. Grabó fragmentos en diferentes lugares, los ensambló como piezas de un rompecabezas sonoro, y usó un instrumento rarísimo en el pop, el electroteremín. Un sonido tan extraño como hipnótico, casi espacial. El resultado fue una canción que no solo sonaba distinta, te hacía sentir distinto. Y aunque los años hayan pasado, cada vez que suena Good Vibrations, algo se enciende adentro, como si volvieras por unos segundos a aquel verano donde todo era posible. Número 4. A Day in the Life, The Beatles. I read the news today, oh boy. En 1967, los Beatles ya no eran solo una banda, eran una fuerza cultural, y con A Day in the Life, cerraron su mítico Sgt. Peppers con una obra que rompía todas las reglas. John Lennon aportó una mirada melancólica, inspirada en titulares reales como la muerte de su amigo Tara Brown, mientras Paul McCartney intercaló escenas cotidianas llenas de ensoñación. Pero lo que más impactó fue su estructura, fragmentada, caótica, impredecible. Todo desembocaba en un clímax orquestal que parecía colapsar el tiempo, seguido por un acorde final que flotaba por más de 40 segundos, un final eterno, como suspendido en el aire. En Hispanoamérica, escuchar esta canción en plena época de censura y agitación social era casi un acto de resistencia. Su sonido era extraño, ajeno, pero profundamente liberador, una invitación a pensar distinto. Y como toque final, los Beatles añadieron una frecuencia audible solo para perros, como una broma interna que reflejaba su espíritu lúdico y experimental. Más que una canción, fue un viaje, y muchos no volvieron siendo los mismos. Número 3. Gimme Shelter, The Rolling Stones. Imagina que es 1969. Las noticias hablan de asesinatos, de guerra, de jóvenes protestando en las calles. En América Latina muchos vivían entre dictaduras, represión y miedo. Y justo ahí, cuando el mundo parecía resquebrajarse, suena un grito eléctrico. Gimme Shelter.
Los Rolling Stones no solo captaron la atención de su tiempo, la convirtieron en arte. Esta canción es un presagio, una advertencia, una llamada desesperada a encontrar refugio cuando todo arde. Keith Richards compuso ese riff abrasador mientras Mick Jagger estaba filmando en Australia, solo, paranoico, y con la televisión mostrando imágenes de Vietnam y asesinatos, canalizó toda esa angustia en su guitarra. Pero el verdadero corazón de esta canción lo puso Merry Clayton. La llamaron a medianoche, estaba embarazada, en bata, y aceptó sin dudar. Grabó su parte en apenas 3 tomas. En la frase, rape, murder, it's just a shot away, su voz se rompe. No fue un error, fue dolor puro. Tan fuerte fue la interpretación que perdió a su bebé esa misma noche. Esa grabación no solo quedó en el disco, se convirtió en uno de los momentos más intensos y humanos de la historia del rock. En países como Argentina o España, donde la censura ahogaba la música contestataria, Gimme Shelter se escuchaba en voz baja, pero con el volumen emocional al máximo. Era la banda sonora de una juventud que sentía que el mundo estaba al borde del abismo y que solo pedía un lugar donde refugiarse. Y aunque hoy muchos la dan por sentada, en aquel momento fue una revolución. Suscríbete si alguna vez una canción te cambió el alma. Número 2. Yesterday, The Beatles. Yesterday, all my trouble. ¿Alguna vez la escuchaste en la radio, mirando por la ventana, pensando en alguien que ya no está? ¿O este sonó en una fiesta que terminó demasiado pronto, y te recordó que crecer también es aprender a perder? Lanzada en 1965, Yesterday no solo es una de las canciones más versionadas de la historia, es una de las más íntimas. Paul McCartney la soñó, literalmente. Al despertar corrió al piano temiendo que su mente la hubiera plagiado. Durante días la llamó Scrambled Eggs y le puso una letra de broma solo para no olvidar la melodía. Scrambled Eggs, oh my baby, how I love your legs. En Hispanoamérica, la canción fue abrazada como un bolero moderno. Su tristeza serena tocó fibras profundas, en tiempos donde mostrar emoción era casi un acto de rebeldía. En Estados Unidos fue un éxito inmediato, pero en Reino Unido ni siquiera se lanzó como sencillo al principio. Y así, entre cuerdas suaves y una voz melancólica, McCartney nos dejó una verdad simple y dolorosa. A veces lo que más duele es lo que ya no está. Número 1. Like a Rolling Stone, Bob Dylan. Once upon a time, you dressed so fine through the bumps of time. En 1965, Bob Dylan estaba al límite. Después de convertirse en el ícono del movimiento folk, el portavoz de toda una generación inconforme, Dylan sintió que se estaba asfixiando. La etiqueta de profeta le pesaba, y su arte comenzaba a sentirse como una jaula. Quería romper con todo, con las reglas del folk, con las expectativas del público, con los moldes que la industria había construido a su alrededor. Y lo hizo con una sola canción. Like a Rolling Stone no fue solo un cambio de rumbo, fue una declaración de guerra. Más de 6 minutos de música que desafiaban todo lo establecido en la radio, una duración inaceptable, una letra cruda y sarcástica dirigida a una mujer caída en desgracia, Miss Lonely, y un sonido que mezclaba el rock con una poesía jamás escuchada en ese contexto. Durante la grabación, ocurrió un momento de magia. Un joven llamado Al Cooper, que ni siquiera era parte oficial de la sesión, se coló en el estudio y se sentó frente al órgano. Su riff improvisado no solo fue aceptado, fue lo que definió el alma de la canción. Like a Rolling Stone convirtió a Dylan en un rebelde ante sus propios seguidores, que lo acusaron de traicionar al folk por electrificarse. Enfrentó abucheos, críticas despiadadas, y una industria que no entendía qué estaba haciendo. Pero Dylan lo sabía, estaba escribiendo el futuro. Con esta canción, el rock dejó de ser solo entretenimiento. Se convirtió en literatura, en protesta, en arte. Décadas después, en 2004 y nuevamente en 2010, la revista Rolling Stone la consagró como la mejor canción de todos los tiempos. Porque no solo cambió la carrera de Dylan, cambió el curso de la música para siempre. Y aunque estos fueron los primeros latidos del rock en los 60s, en realidad todo comenzó antes, con guitarras más crudas y corazones aún más inocentes. Si querés revivir cómo nació esa chispa, te invito a viajar un poco más atrás, con las canciones que dieron vida al rock de los 50. Esa historia te la cuento aquí.